67 регионтан 900 яхӑн студент Мускав хулинче професси ӑсталӑхне тӗрӗслеме хатӗрленет. Вӗсен шутӗнче чӑвашсем те. Абилимпикс яппун чӗлхинчен куҫарсан пултарулӑх олимпиади ятпа иртекен ӑмӑртӑва сывлӑхран хавшак ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче иртет. Пуҫ усман чӑрмавсене парӑнтарма пултаракан вӑйлӑ та ӑслӑ-тӑнлӑ яш-кӗрӗмпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кӗреш юман пек ҫирӗп вӑйпитти ҫамрӑксем алӑра смартфон вырӑнне каскӑч таврашне тытни, ӗҫлени пӗрре тӗлӗнтерет, тепре чӑвашлӑхра арсем пӗтменнине ҫирӗплетет. Ҫакнашкал черчен те вӗтӗреш чӗнтӗрлеме тӳсӗмлӗ те ӑста арҫын алли кӑна пултарать пек. Чун канӑҫне тупмалӑх е хырӑм выҫҫине тӑрантармалӑх кирлӗ ҫакӑ тесессӗн. Малалла ҫак профессине пурнӑҫпа ҫыхӑнтарса ӗҫлесе пурӑнма паллах та, чтобы ӑс илме ытларах, чтобы малалла ҫӑмӑл пултӑр мана ҫавӑн пек ӗҫлеме. Ну, халь пока что конкурса хатӗрленетпӗр московский чемпионата. Ҫавӑнпа та хатӗрленеп киле кайса ҫавӑн пек нумайрах. Чирлӗ е сусӑр темеҫҫӗ вӗсем хӑйсем пирки. Ыттисенчен кая маррине куллен-кун ӗнентернипе те ҫырлахмаҫҫӗ. Ӑмӑртура тупӑшса хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Алексей Додоновӑн Мускавра ҫакнашкал хаҫат-журнал сӗтелӗ ӑсталама тӳр килӗ. Катя Сергеева вара ҫӗвӗҫсен пултарулӑх ӑмӑртӑвне кайма хатӗрленет. Эп ӗҫлеме пуҫланӑ пиллӗкмӗш класра труд урокӗнче мана килӗшсе кайса эп килтӗм хулана вӗренме. Кирлӗ пулсан эп ӗҫлеме пултаратӑп ыттисене валли те. Эп ҫӗлеме пултарап юбка, халат, брюкисем, постельный бельесем. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче ҫичӗ ҫын. Республикӑри тапхӑрта ҫӗнтернӗскерсем хӑйсен ӑсталӑхне Мускавра тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Пӗлтӗрхи наци чемпионатӗнче вӗсенчен аслӑрах вӗренсе пынӑ Николай Кудряшов пекех пӗрремӗш вырӑнпа таврӑнас ӗмӗтлӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.